Ngawit tanggal 1 Mei warsa 2019, ngawit kamargiang tarif parkir sane anyar majeng parkir mobil ring Bandara Ngurah Rai. Inggihan sane parkir ring parkir terbuka wiadin ring gedung parkir mobil bertingkat. Panincap tarif parkir kendaraan roda empat ring Bandara Ngurah Rai majeng ring genah parkir terbuka sane pangawitipun 4.000 ajam, sane mangkin dados 5.000 ajam. Saha majeng tarif parkir ring gedung parkir mobil bertingkat utawi multi level car parking, MLCP, sane sadurungnyane 5.000 dados 6.000 ajam. Rahmat Adil Indrawan, GM Komersial Kantor Bandar irika, ngematutang parindikane punika. Manutnyane, panincap tarif parkir puniki pinaka pangupaya nincapang ayah-ayahan malarapan antuk investasi sane kamedalang perusahaan sane kantos langkungan ring 248 miliar salami warsa 2017 kantos warsa 2019, napi malih prabea sajeroning nguparipa sarana sane wenten majanten ageng. Tentu saja ada banyak investasi yang dilakukan oleh Angkasa Pura I, termasuk salah satunya pembangunan gedung parkir bertingkat domestik yang kurang lebih hingga 248 miliar investasi yang dilakukan oleh Angkasa Pura I. Dalam rangka hal tersebut, maka tentunya Angkasa Pura I sebagai badan usaha milik negara memerlukan return of investment yang tepat, sehingga dalam hal ini kami perlu melakukan penyesuaian tarif parkir kendaraan bermotor roda empat di Bandara Ngurah Rai. Panincap tarif parkir puniki wantah kamargiang ring jam kapertama kemanten, saha ring jam selanturipun kantun sakadi sadurungnyane. Ring jam selanturipun wantah keni 3.000, saha yening karcis parkir kantos ical keni pamidanda 50.000 rupiah. Indra Wijaya.